Съезд куинь ӧръёсъя радъяськиз. Огаз эскеризы муниципал но федерал тӧрлыкъёслэсь кусыпъёссэс, мукетаз ӟырдыт вераськон мынӥз матэктӥсь оптимизация, муниципал служащийёсты но соослэсь уждунзэс кулэстон сярысь. Кивалтӥсьёс огкылэ вуизы: ӧнерчиослэсь уж быдӟалазэс эскерон-мертан кулэ каре. Мукет висъетын кенешизы ёросъёсы инвесторъёсты кыскон амалъёс пумысен. Та ӧрын трос шугъяськонъёс, но соосты ортчыны кулэ. Инвестор ёросэз азинтонын бадӟым уж лэсьтэ. Алнашын, кылсярысь, йӧллэсь пӧртэм вузъёсты поттонъя завод пуктыны дасясько, та вакытэ ужкагазъёсты дасяло. Бадӟым инвестор лыктэмын, уж нуиське, музъем солы дасямын, пока процедура оформления, проектный ужъёс лэсьтӥсько, в общем, возьмаськом, что луоз, азьланяз таӵе реализоваться кариськоз та милям проектмы, выль ужан интыос, выль налоговый поступлениос и районлы развитие луоз шуыса. Муниципал кивалтӥсьёслэн ӧтчамзы таиз 11-тӥез луэ ни. Но туэ нырысьсэ уж мукет сямен радъяськиз. Малпан-дэмланъёсты веран сяна, муниципал кылдытэтъёслэн тӧрооссы сюлмаськытӥсь ужпумъёсты сэрттонъя ӵектонъёсты дасязы но вылӥ тӧрлыклы вазиськизы. Со ужкагаз вылэ пыкиськыса, азьланяз уж но радъяськоз. Это хорошо, что мы сегодня собрались здесь. Я думаю, и пожелаю форуму принять те решения, которые мы с вами в дальнейшем через год собрали и сказали: мы выполнили всё, что говорили на этом форуме. Но брать надо на себя те планы, которые действительно мы сможем выполнить с вами. Александр Бекузин, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Организация взаимодействия органов местного самоуправления.